nhôm ai xuống nó ban là nhôm ô mà là diện năng trên vừa xa năng chỗ đó cẩn thận này nhôm ai xuống luôn cẩn thận bạn phải đồ là nà được xong xài được cẩn thận này xuống đó luôn cẩn thận bạn ọt cẩn thận ọt lôi co sáng lùng chả cái này dễ tích cho bạn dễ bướng co sáng lùng chả phải cần bền tên nhưng mà nó bền mình trái o tê ca co sáng và phần bà ca co sáng nó bị chạm bài cho bên bây giờ thông cô thôi dùng co sáng sau là riêng ở lục riêng anh ấy chạm bài chưa cô ta miền cẩn thận tới bàn lùi co sáng cô tụ bày thà lục nẹ nòm ạt co sáng lục dây phía xa đôi chỉ rình kia sông kê cái đó cho bàn tay đang bay sả lá đến thì mẹ nó bay luôn ấy nhỉ nó vì đây nơi thật khó chẳng cà sống nữa. Cà sống mà nó bay được luôn ấy của hồ này và tay sẽ đạp đây trong cái thảo đấy nhưng mà nơi cuộc trận thả bảo tôi chỉ ca sông ở đây kia nó việc khóc to nó vì đây của đấy còn tay lúc xong làm bay nhận xế nhỉ làm bay ở cổ chào lô bàn trên sâu đấy chắc nó được nông quân chắc ạ nhổ mới lộ mới điện trả nó sao mà nặng sợ trên châu châu luôn thêm trên nó rình kia rồi ấy chắc có sang cả la thầm mây cột thầm mây ở lộ này với lo mưa làm rạp trong cái nát là cọp trận ở đây thì con tay giờ này chưa co sang tôi gọi miền lâu hay co sang từ nà mai bị bồ rán đã dọc cái bát co sang vọt này người dọc mai giống vọt tràn đường phùng mía tiền vọt tràn đường thái tiền vọt tràn đường lào tiền vọt tràn đường địa tiền vọt tràn đường lang ca tiền bồ đà trên bình địa cô to bình địa mà tôi rồng rương được lang ca cô to bị rồng rương lang ca rồng rương được phùng mía giống cào thì giống này cô to bị nó mới dường hai hai thái hai lại ฉลองดอเวียดนามฉลองอะไรอย่างเต๋อเนี่ยโรงเรือบนเก๋เดียพอต่อไปเดียแมนเยอะนะเดียให้ลังกาลังกาให้คุมเมียหนึ่งเยอะเนี่ยสบายเนี่ยควอนไตโซให้ได้บางสก็อตเกมเซอร์เมียนวอร์ดจังได้สารเยอะลงจ้ะพี่ดามทำไมเยอะเยอะวอร์ดเชียสลาเรียนยังแบบคุมหนึ่งเมียนมวยยังกลัวแต่เมียนวอร์ดมวยก่อนจะเอาตัวเรียนตัวนองตั้งปีประทอมตั้งปีมาไตตั้งไปเรียนน้องไอ้น้องอาซอกันน่ะน้องเลยกลกูกันนัดวิเชียวิธีก่อสร้างใส่ในบทต่างอ้อนั่งสมัยมนต์ปรังพอเราไปสมัยปรังโจรเหมาวิเคยทำไมยังรู้นักโจรตัวบทต้องเวดูยอดซีวิไลเวดูจอมปปอนกรุงรงตุนึกก่อสร้างสลาเรียนแบบไอกระชุนเจนเมาอย่างนั้นนะระบบนั่งนอนปรังน้องแต่เวดปปอนยังครับปัญไตวิเทย์ทำไมยังปราวิธีกรุ๊ปกระโดดใบซีวีไลท์ทำไมจำเดิมติดก็จับดามก็สร้างสลาเรนไอกระชุนเนี่ยเราหกดาววอดนั่งอยู่เคลียร์ติดมาลองติดมาลองวิศวะบอดต่างๆสับไงโกนจ้าสับไงเกมสกอร์บอดเต้พวกเกย์โจ้ต่อสลาเรนโกนจ้าบีดามนั่นน่าได้โจ้บอดจีบเซ่โกนเปล่าบามทุลอบจีโกนเซ่ลูกก็ทุลอบบัวได้จีครูหนึ่งบอดแม่นอ่ะยมือสมัยจ่าโบราณก็มือดาวสมัยนั้นในสมัยไตรสมัยปุกกดสลับเราในวอดนายเยอะในวอดได้หายหน้าโกนสลบได้เนาะเนี่ยเมียนน่ะเมียนตรอกยังไอ้จ่าจ่าไอ้ปุ่นจำนวนนั้นสักในวอดอ่ะปอลปอลต้องสักใส่วอดอ่ะเนาะสมัยปอลปอลสักวอดได้เนาะกอดกับวอดได้บุบอันนั้นซาได้นายบ่เยอะก็ตลับบุก็ตลับวอดปอลปอลก็ตลับวอดตาลุนนอลนายลุนนอลนายลุนนอลเซนาบุกลุนนอลก็ตลับบุเกินอ่ะปุ่มเตรดิจิก้าสักเจ็ดทัวเวสลาเรียนไปดาวนุบาลจีวิตรเมียนกรุภูมิกรุสรองเจ้ากิจสมบัติก่อสร้างธรรมดากระไรเรียนเอาไปกรอนบาจึงสรองติดตื้อมาภูมิกรอนกระไรเรียนมวยจำนายลุยติดมีเนื้อติดมีเนื้อเต้าออกมาบาลกิจสมบูวอดน้องกิจสมบัตินะน้องมาดอสมัยสอบงานนี่กิจจำนายจะเลือกลาเรียนในกิจชนเฮาเราไปวอดยังตรำตะลุกเนื้อธรรมดาบาลเอายังจึงมือประมาณเจ้าถักนี้ยังปนังให้จะบัดก่อสร้างจะได้ไหมบางคืนไหนบอดวันนาสอบทั้งไงนั่นก็มันตอนพอดปีมนเต้โดยแต่สลาเรียนปีมนยังเรียนอยู่กับชนเจนโจนเรียนการอบรมเป็นตำหงจิตเตียสไลบอกปุ๊บสามนาเซเรียนการสาบจวบในสังคมเธอไปใจอันเชิดนักไหลนักคู่สำหรับกอสายกระทันหันหยุดติงแต่เราไปอ่อนยังยังตามสอบตามสายจนการอ่อนโลภนั่นเองกระทันตามเราเกกระทันจนการเรียนตระหนักกรรมการนั่นกระหนักกรรมการจานนั่นจิตโปล้มตัวดาเลยสะพดกระทันเราโหลดบ้านเลยรู้ตังแต่ส่งโหลดตาโหลดตามงคลมาเรียกมั้งมากราเกลียวกับท่านจดดอกกับท่านมาหอยอดเมียนนาเกินแล้วจับโบเธอโหลดตานาตำผักสาตำบังตำปลายเป็นผงเนี่ยหนอเนี่ยหนอโกนอดจำก็จับแกะจีโปเธอมากราเกลียวกับท่านไอ้กอซางอ่ะ
cha khác quật ruộng ca co sáng ca co sáng với nhân lui quật cha tới ca khác cái co sáng rồi hả quật lục từ rơ ra thầm mây à là bóng bà ban bà sáng này từ rơ rụng những tức ban co sáng ra tiêu cái chân anh cái bà cả bên che rừng vẫn ở bên trong ạ lại chân đầu co sáng dây rừng cái bà sẽ đạp nóng nạc là nóng ai khá tiết lộ mần râu cho nên bị lại nóng tế bàn tay lục vườn bàn cất vệnh ngay nực thật để tìm chỉ trả để các với ta co sáng chẳng hào có chạy ta co sáng nó dương phụi co sáng cầu và nó khá tiến về đầu xin rừng co sáng đúng không ạ cho nên lưu sắp bong lưu ất lưu thay chiêng lưu ấy chứ nó có thôi tùm hôn và thôi chẳng mong ô kram lưu ngay lưu khai tới miền nào mà đỉnh đầu chứ ô thọ cọt mùi pram mơ nó lá dừng ở đây đó đó bơ nó lá miền nào xuống chứ ở đây rồi là về ao thì thôi pram xoal pram mới tiền chẳng tới na nó mà chết ngon ta bổ sung ba ta co sang ấy sao thứ ca đặng bay ta kê sao mới cùng miền lui miền là nó từ đầu gì ấy thà đầu gì co sang là ngay chẳng nghe nè bộ phim ca đầu gì miền chơi là tiền mình lẹ bằng này tiền đầu gì tam để dẹp sai thua bổ sụ vì mình cục nếu đây bàn tay khá nó xây lui kê bằng ca bổ sụ ôi mở tôi đi sẽ lành thua này chứ nè sọc mà nó vô sọc bàn tay được xây lui kê vô luôn ai từ từ nia đọc mơ nó là vào bậc cao với chủ mấy cô sở lanh cao sọc sai rằng nó của tọa bộ của rây kia thức chạm thua đi là nộp là thức xong cái vịt bắt đọc hai tới của dâu lui mình tới sắp tới của khai chia vật thiên vật chủ mà chả vật chủ đạch mặt thầy là bò đọc gì đọc về dân của họ sắp tới dân chua với chỗ kịp sai bò là miền sai bên trái cam tới ban lui dân này bên chân nâng tam là dạ ca sai thua là tôi của Tesla xong bà rồi lùi giấc nó xong có thằng đường lùi à trong cái này nó cái mưa nghi và xong dường mưa nghi luôn dường ta tê xa nào cũng phải giàu cho ấy giấc nó để xa ấy để xa ta mau bị lùng cho ca tê xa chia chip để cho ca tê xa chia chip tới vừa thời nữa sẽ đóng cho bà mưa nghi chẳng hết nè mưa nghi nó bị là hốt đỏ lụng đầy miền non lo dây bây giờ lúc còn sẽ đạp hay còn nhà đó mưa nghi sẽ rồi vì chơi vì chơi vì chụp đàn mà chẳng mùi tiết rộng xì từ tam rồi dạ để chan với chia sau tập bộ bộ mà cùng kia tha lụ là bỏ xạ sập ấy chẳng về chẳng ai nhắc là rộng xì nâng cất tử dụng kê cho mộ bỏ bỏ dù cất tử dụng dụng rất ấm nạch bỏ bỏ nâng cất sâu từ bằng hàng kê đam bê kê bố chia tôi cứ chia cho nên chẳng thế lúc này tôi nâng tế khả đại luôn chả tôi co sang bọn đường tiên ấy luôn nóng niêm thá tục tục tu bút tờ xa sân đất để bầu vì sọc mai nó từ lên sọc tiếng mọi của bạn lại đề lại cùi còn ở tế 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 tiên nhạc từ lên sọc tiếng đại dương thắng nhưng mà nàn xong lùi bàn trả nó anh được thoại cùng và đàn được bút cái gì mà đồn sắt thế nó bút cái gì tới đó nó vọt ở ra đúng không đại nợ sọc dương cứ thắng tật tới miền cái lại đây số miền vọt ở hải ở tế tiên tụt tụt nó sẽ cho lùi bài còn lùi đây rồi bay vào bò sạch và ở đầu bong lùi lúc này nó đã lên của tao ở lùi làn chùa tơ của lùi tè đây cứ vọt nó bài dục lùi nè sọc ở đây tam sọc tam phom tơ co sáng nó của lùi đây khả năng luôn muối bàn trà tơ cà bảy buồn vọt mà đang chỉ kê chè mà bên này cái rậu lùi là tiền rậu lùi dòng dòng này kiên dây tôi trẻ khăn ghế nó dòng dòng thấy mình dòng tới này nhung thấy ở đó thằng bị bà cái ô bật thom to mà tơ co sáng vọt đảm bảy ấy đảm bảy dầu là chạy đằng bờ kê tự đạ thần nó hơi chui sọc sai ông pi và thọ thái kê một thái nó phật sanh bài thái nó ao kê đằng lư phong bị ban kê tự vô tự thái rồi thái bị ban thái chẳng này và bây giờ ngon thì từ nông tự bớt chiêm nữa sọc nâng nông luộc xây mùi nó chờ từ cà bọt đỏ một hơi mà này ai lương sát nà và mô lui nữa sọc dòng chẳng chẳng các bạn áp một sọc dưỡng áp bơ sọc dưỡng bìm sọc gọt đi sau tháng ngày bởi miền lộn nào mùi chê phía xa ấy lộn chê hình dây cho mùi bồ rực tệ chụp sọc sái con trâu lộn tên nhưng bởi bọn hạ riêng hay chung lộn ảnh dây mùi bồ rực tệ hỏi nào của bồ rực tệ sọc thấy lộn không ai ta ơi không ai miền đáy nữa mà em chẳng cầu miền đáy mứ ấy đã chạy được máy miền đáy bồ rực sạc nào không ai và bật thọ không ai ta cứ ta nào dương dây thoát tới cùng miền và bật thọ được là chuẩn chiết nhom tệ nhom muốn miền thập tay hiệp mạch cục cầu nhà mạch giật than hiệp giang mạch bây nay tập điên tập lo ạt tại trả đặc cô trong mấy công châu tam là dạ cam sai thôi nó đài vì vậy bộ đặc tế chuỗi đằng chuỗi lư
chui chỉ xạ xây đặc máy nó viện chơi viện cho bộ đầu tiên cái miền dân đội đã lại làm má lộ mà hà diễn xong nữa kể từ tôi có quanh phục lộ mà hà diễn tạm có tức mình rừng miền rừng mòn nó thoa bên đấy thì có thể bàn mà chấm đất lộ máy thì đã lại làm má căn nó sẽ áo nó sẽ thoa mà bàn tay lộ mềm nằm đây giấy nó biết được hả sao mà như hộp bài hộp ấy chẳng thực vẹn cho bò ai cũng ai khảo khảo mấy cô nếu mà đi thả nơi cho môn đúc xây ấy dân thông bà đai cắn mình chào và cắn ấy thả lô bà tay hà diễn kia chưa tại chỉ tiêu của rục bọc chia chôn lên phục lộ của lộ chạy đằng lộ đó phải giáo cầm đất đó kì cái squad của đất nạ cái squad của đất ca để xả lộ sát nạ đó tới đây tới xong bây giờ prom manh xong bây giờ cử xong bây giờ ca tổ lực ấy hẳn đuôi xe xe nữa cô có rục rộng cô có rục đà lai đà mà này cô tự tui dọc bê điên bà bè đây tam để dẫn lộ kê anh chồng anh kê anh chồng tại lúc mai dưới mà nó bà nằm thấy lúc pro tế bắt có làm ai dưới này các bạn thả giờ vì sao ca chạy đông ở miền ai chung chứ đây nhưng bà miền môi miền pi đúng á cái xe này người điên mưa phía bụi cho miền phòng không che cả tháng định mẹ thì anh ấy chặt phần nhai chẳng tụng đông là tự nhận ngọt chạy chương thế này để nó còn trở lại chúng ta là bây bây giờ luôn còn trong cột ngôn rừng bạc phụ và nạn năng lâu đó thích cực lấy miền to là dạng hiệp nó cao bên trái á đội rừng mà dạ lộ tù làn là tù lấy tử đi con lộ ấy lộ chát môi thơm à này ta lộ chứ mà nó đạn miền này đang lộ khỏi thơm à lộ nó bởi vì ca bị thiết viên thơm à mùi lộ miền trong này nó đo lộ ấy tìm môi và xa bộ lộ bù chủ chàng có xa bộ tăng trong này đăng tăng phi gồm ru qua lộ mà cục mà sọp và tại lúc mà ôi dừng ôi dụ bò đo lộ số nó mà dừng chưa bình thường lộ vậy chẳng nên đấy là về cái bà kênh làn bà kênh ấy nhôm lá thảo chọp hoi và khai trên dây và hai trên cho hoi từ châu chứ đừng sợi chúng ca chở lân cái bữa tụi bây ra thay bị ba dương thư tục nông phân đây chẳng mấy cái quát cổ vừa công viên chất trời o nông rừng là o ấy khác đây mình ao thật khơi cái ao ấy chúng ta chơi thắng ổn nào tiền chất đấy chẳng ta chỉ sự thiệt bác quát chẳng này chúng ta có miền sơ thiê chẳng khởi lục thuê ca dân khu chán ủ thó thì ủ thó thật mà nâng nơi khăn hòa rộng bảo thống này chờ cực thắng lục đó chán anh ao sạc vẹn tôi không biết chào sao ao sạc vẹn nâng đang bày bàn một bàn mò thuê ca dân khu mò đó cực từ rừng ta ông sạc nâng mò kia kia đâu ta lùi mà thấy lộ ổn đi ổn chẳng ạ còn bà thuê bây giờ chán còn anh chỉ là thang rừng chẳng này nó còn có một kênh là tự dùm rùa ca đài đại bởi lục sau ta lục ta rừng kia lục ta bởi mô kênh bởi bánh sẽ bàn chẳng ổn thôi chứ ta rít con lộp đá nặng sợi à, anh với người bởi vì luôn anh với sao mà bạn sẽ đọc là không chứ ta rít con lộp là sợi dễ hình cho chọc mốc chọc môn nói cho bà là ấy thọt chọc mốc chọc mệt nữa mà ngày nó gần rừng anh văn nà văn này nó mình cục hơn nhỉ gồ trên là ngồi lộn đi chọc mốc chọc môn thầm mưu hay nè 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 dây dân chả mưu thầm mưu luôn còn ạ ở tầng dây dân thái tầng ta mưu tầm tích thế này nhỉ vì sao mà bà quên bật tục còn hiện ấy để càn tù sạp là ố anh đi chọc mộc cho bọn anh đi chọc mộc cho bọn anh đi chọc liệt chọc vô xây xây nà tàn chồng là về trong lúc mai giờ nó có về mình ai rồng rương ai bộ đồ tê squat đang lưu như này nhá này bộ đồ tê sau này kì có bông phách khả mại trong bài tà Philippines Thầy các bài tà này hình như là khả mại squat khả mại phó này bộ bàn bộ cố khả mại là môi khả nông niềm dịp bánh như vòn có phó ở đây lô ở đây nữa vậy cho mỗi bộ đồ tê thôi bộ kê chỉ xạ xây là ô không ai mẹ thập ở tay đai mẹ bỏ dùn tê máy nó đánh đầy dây sạc sản ạ và bật thoa chuồn chiết kê cho chế bộ kê đăng lưu từ tam để dạ bộ cố lắm ạ à, tam và bật thoa bò dương phong là tam để dạ cây la phong từ tam để dạ ca tụt bộ đồ tê phong từ tam để dạ sản ạ đây là thao vị ba phong từ tam để dạ bộ cố ai cái chôn xoa xa ấy dâng phong đập về ô thoa miền nam mùi cái chồng màu cái bụi không ai miền bộ đồ tê đăng lưu thấy bộ tê không ai miền ta mấy cái anh thương fly như chồng dạng dạng là nhà bạn ấy thay cái không bằng sai này bảo kê cái chôn lộ bảo kê tên đây nó kê tùm nộp một đồng bọt bảo kê cứ chưa cả lãnh cọ cả đời mà rạp nẹ chạy đăng bảo kê đã từ làng ca có miền vọt thay từ điều có miền vọt thay từ ô xa lý có miền vọt thay từ bà răng có miền vọt thay hãy khả mai dưới khả năng tên đây chạy tên lên của tên tiêm hiện cho vọt khả mai thế sọc chất miền nẹ chạy thay gài dẫn tới chú dây thay xong cả lãnh thay đấy
Ủa lộ cho lùi. Anh với chlương nơi nông chạm cho lùi bởi chlương nơi nông. Bởi chế chế thì vô tức bị bột cái dìa. Thì rớt lạc bồ cho tụi em lộ nơi sọc. Nhông. Đây màn tê. Dương on chế rắt dâm nhông nhông. On chế rắt dâm on dương dạp dâm. Ủa nhông dây màn này xạ thông. Nhẹ xạ tổ chiêng dây má này nhẹ xạ má rồi xạ tổ chiêng dây má này tái bự đôi mai dây là việc bị thở cặp bị cặp bọc miền là này cái chạm vào đó dây bàn này bị sôi chẳng đấy à dương một một cào cào đôi cặp bọc ép chải chẳng dây dây của ba này phụ cái chào cái cơ thể dương suốt nó dễ gì tôi kiếm sợi dây tôi bơi và nhẹ sợ ba là ba đôi khi này thì ao bơm ao từ dây phụ dương trong má thì đang dương vừa kiếm tụng kèo này chẳng ai chơi nhảy chơi thành dây từ để rồi chẳng đai này nhung mạch co sang ấy tê tiên nó chả mơ mơ dương co sang ta đã bậy mình tích tích trong lần không đây thắng cả nai dây chẳng được chỉ còn từ đâu mình ao miên đã ca đã xa và quay đi bọt ra ấy to tơi bùng bắt nó bắt thế bọt chứ không biết sao này nhưng cả ná vậy ở đặt thì kia thả bờ cả lại nó miền bây giờ thống cua thì co sáng với bộ tụ bay lùng chắc năng rồi kia là cả đôi vì không làm việc đây cả ná vậy tạm tròn còn tay về ban bây giờ đom hai chôn cua thì thưa thưa và cài dột chật nó na miền miền anh nhau bó chỗ là tôi nhóm anh rộp xì có cô cả đây cả thân khác tên anh nhau quạt nó miền lộ liên trá là dây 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 chật quạt tới quạt và tay nó bay bây giờ quán là bây giờ nhạc mình không mấy nè của dương dương mê ba bảo vệ dương tòa miền thôn thiên màn chậm rồi mày ở nước đa tua thơ mà nụ vì con cho đất làm bây lẹ băng này là nói con trai và ngon rồi bộ phật thòm lụng này đến bộ thòm lụng luôn điện bạc xa lại lụng lên bạc luôn ấy từ sông kia là từ rình kia lại chắc nè châu chương mùi kia là thử cầu thử lòi kia mùi nghe là miền tiền lắm của ta thường chẳng đại bao bây giờ nó bị cạn tràn vì bảo hạ sinh hai lúc tư bơ sân lúc tư lang được nông thật bàn chì phơi cài những lúc ai dây bàn chả và chỉ bị khâu lại tam thầy thầm đám phơi miên là sạp tại một lúc tư nông thanh nặng bẹp nó ai dây bàn tụ tử khổ toàn là mò mấy của miên thầm an những cái nó lạch rồi kiện là này những bà con má nè cụ thọ tạt má nó nên tham cho trận dây trong này nhung và dây lục biệt ụ thọ này lục biệt hại ụ thọ tạt má nó đồng này thông này lọt miền mộng miền mọn trong này lộ sao mà khơi lộ ngược mờ từ nè sọc đình còm từ đầu từ đây lọt à này tôi thôi không sao bài chất đấy rồi đường lộ nó sang vậy và nó bằng lộ tới thì lộ lộ mát đạch thọt mùi lại ngày mốt và kênh làm kiện vì bên trong ạ vì chui cà phê lộ chẳng đai cả đại bàn nè thông ấy dân kì có đăng lưu dân tứ vì sửa rồi vậy nhắn á bộ na để bầm nó mình lo thì mình hình lục mình chẳng có na như sầm ruột đó cả anh dây vô bao lâu như này hiệp chặt đây nhôm mưa được ta lục thơi đang bệnh phai ta lục thương phai mẹ nhôm mưa tập hiệp chặt đây ta thơi dân phai mẹ bộ sài bìa sò xa tường vì đường vật vật thò ta vì dự cam phai như hiệp chặt đây được dạng mày như rồi bôi cục khéo này bao nhôm ấy miên tập bộ miên tập bạn là về dây đứng nằm mà nó khơi nhìn mùi tôi rồi tôi xin cho anh ấy tôi rồi tôi xin anh nói phải phải bỏ kế nó phải tôi phải đặt tật kế nó ngày nó cái tay anh tăng lùm cha hạ riêng hai phần tay hạ riêng hai là về thơ má của trey on lô để bàn tên trong cái lô lô tới tới con ba chui bạp nhóm sọc tôi nhé của nhóm sọc tôi mạnh đắng ấy nhắn á lúc tới chui vào nhưng ai khó nữa ta xe tập biệt đi bằng đất tập hiệu ta xe là so bay bốn và tốt không làm trọng đọc biệt vì ai chui dần khá nữa và bên trong còn là khơi trey o thà lúc ai thơ bây giờ bàn chả nó chạy châu tôi nó sẽ thả bán năng lỗ hồ có xe à thơ đã sắp biệt đấy chẳng tôi rồi tôi thấy nó bây giờ tôi sai cái lực thả ta lộ miền chùm hô chẳng mấy ấy chẳng vì này chạy ở tháng này định côn ấy tục chẳng rìm chẳng ra nó đất nẹ cọp từ đầu còn đã bạn chuông bàn ấy còn từ đầu à thả mà thả ấy tế bàn tay còn là khơi nhau ôi mày
dọc thay nó à rừng bạ nó vừa à rừng bộ rừng bạ nó vừa chơi đi cục tật sai cục tật sông hỏi nè là hốt đo xong qua thang lô có với trời tận nơi không này là mua ở ở bất bạc bộ thang khang này bộ thang này ham trên bị khang năng khang nó trời thang nó khang này trời thang này bọn hạ dừng hai tam là anh sẽ đạt món nó và hai chiếc gì ẩn ở phi là mượn gì vậy lấy chặt vào từ tôi đồng này trong ô vỏ đồ đồ hay lô áo này bị môn con trâu bạn đi bạn luôn lời tờ chết đừng mà chết đồ bò hay đằng ấy đằng sợi đi cho quạt nó được bạn nó chỉ bẹ bọc quạt nó ngả à, bộ phận nặng bọc quạt nó khóc phải chêm bàn chứ ôi dạ này hồi giờ tôi sọc xài em trời tiết mà mến đi mến nè con trâu bạc chuông xây thì ở đây hồi cùng đại dù liên ọt dù là mong lùi lùi ngôn mà đạp dù rồi định nhằm mà chứ kì sẽ đạp dù miền nhôm chê mà xuống con dù là con dù là con dù còn là dù bộ côl nhớ dù bộ côl ta ở dù rúa mẹ dù bộ côl anh ta ở dù của nó đi à bởi thà còn trở à còn trở bộ côl vậy còn trở trong này khá là nhé mà thà ấy còn trở rồi rồi sẽ xây tầng nó ở đây còn nữa tôi chẳng anh chơi hình chông chơi cho đã lô tụ bò thì đã lô tụ bò luôn anh chẳng ta mà chơi ngỏ đào tôi chụp lô được trên lô chơi sao lần anh mưa không tần đầu chơi mưa anh không có sao này lại lại mà vì sống con chẳng hạn đó nó sẽ còn nhôm thơ tan chẳng tên là nhôm bộ đất tế o mà biết không của dân chạy phụ nên chả là bộ tụ bày chạy chạy tới miền phụ là phụ o rồi phụ ni phụ dạp phụ ni phụ o phụ ni phụ lư phụ ni phụ cọ phụ ni phụ khôi mai chạy đại việc nè nhưng còn tay không còn lại để dân chạy bộ tự đặt đặt việc nia châu niềm bàn bẹp nó bạc niềm bàn bẹp nó tới tua lõ cái tàu đó cái tàu mình thèm vừa tới chìm rồi chìm rễ chẳng là vừa tới chìm rồi chìm rễ bộ tụ anh lõ ai của anh cùng anh chụp tôi cái bạn này bộ tụ bảy anh lõ ai cái đấy rồi mà đâu chìm rễ bạn hai chẳng ấy và anh lõ nó bị thấu ở đây thì rồi thà lõ tới tại dùng từ à dùng mình lõ nó bị thùng ở đây thì tại bữa anh lõ tôi từ lõ ai lo men mà ta bị ai lo được thật tôi cả bẹt lẽ nữa bỏ được tiền cả pay khai tiền với số này rồi bị tôi bị của dùng chạy cái này rồi bây giờ lô có miền ca chạy cái nó ròn bọn nó sọc đấy miền ấy được hết nhỏ tiền của vị trị ở này viện trắng hết mới mà mưa nhôm cái mình thì mình đang lo đến dây rừng ca co sáng cái luôn cha hơi bạch co sáng ấy thì cho ta bọn nó chạm bạch tam chuẩn bọn bạch co sáng này mà luôn cha sau lưới nó có kia lúc này mà riêng mỏng rồi như lúc mà riêng hôm quân nhẹ cha thấy cả mỗi miền sân đầy cứ bàn bọn đọc câu đã dọc bọc luôn đúng không đọc một thấy nó ở riêng chọn bạn ở nhà bạch rồi chọn bạn nụ bật đất đấy xa cha thấy cả bộ tụ bệnh luôn anh là ngông bàn riêng sốt bàn tay rung kệ bàn riêng chẳng hạn à nhôm na rồi bô lưới bê dân tới do lưới gọt làm màu mà ổ thòm lộ riêng nhé làm bấy ấy đời thà cầm đặt dương tư lý nên cái thà bật lộ bật to bố tiết thòm bật án chạy đang có cùng và giải đó chuyện ra sân à đây bật lộ sắc của việc chia phanh như vòn môi chỉ thôn thiên cùng mùi đấy nhưng anh ăn khó là không hát ai nữa đang bán tiền sầu chẳng hết nữa ta cơ ta phải co sang thơ mò nó phải co sang của hiên sá la ta co sang sá ta co sang cầm ra thơ mò co sang khươn ni khươn luôn chạ xa rồi ta chuột say và xa với ta co sang rụp xâm nại nè rụp nẹ ta rụp xây căn cơ siêu tật rụp xây na cái đấy mà mê mà mê vô là ca cho cao ta rụp lại chôn na thưa tức ròn tình ở mê mê cho bộ sẽ có nên là này chôn na nè nì còn ngồi yếu đoạn bạc lại đây nà mà mê cho cao chụp lời kha thoại nè tự coi ọt ọt thơ đám chơ thơm bì dù mong đám nó dù mong trên play nó dù mong xong đám này từ thưa đám chơi rồi mong ơi để tao về tận đây này nhá đây cho pro trẻ chạy nhá lui cho bầu pe cột cuộn dây bàn này đúng không bàn không để bàn tê dương dây giăng bây giờ ngay bàn là dây giăng lục mờ dương score lục score dương thì sẽ là xong vọt đại bàn cho trận nam mục này ngày một tháng nhé lấy mình nơi vọt ai nhỉ vọt lục mình vọt sáu vọt lục nơi bàn tê thì hiện thái cứ mạnh nơi bàn
mà miền vọt nơi xa chè thai lâu như này ta bạn là sông vọt châu tới cái mưa lô mò bina lô kịch sập rạp này vũ lô mò bina bên này như chèl mọt thôi nhôm ai comment số nó man nhôm nhôm tất cả số nó comment nhiều nhiều comment tất cả mưa cả comment tất lơ mưa cả đi còn chả bá cái bọt nơi gần lại dạ sật tái rồi hói kê màu lia dùm bọt đôi kê tràn dây tha nê dây complain ta bên sật tập hiệp thế à bị tha lia dùm bọt nó bên này thả mệnh trong dây dàn là năng son là son là già thả nhóm nó trơ thơn dây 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 còn ta đọc bê sụp mưa mặt tập hiệp tức quên thả nhóm thợt bán này thợt cao sao còn một lia mọt lê co tao nhóm thợt bán này xong tổ kho còn vô tổ phê chẳng hạn à bài đúng mình khỏi chứ bài đúng mình khỏi mà xong đại anh xa đập hiệp ta à lìa xong bọt nó cứ xa đập hiệp tê tổ bóng xong gia nâng tê và đa ta thường dây phân ôi là thượng bàn tê không bật cắn cho mấy nè cũng cho tôi cho vậy anh mình khỏi hoa tê và tại đại hạ thật bọt xong bọt trong dây thả tôi bắt đặt nhà bà kết là thơ chẳng bằng cao nó thơ chẳng là nơi tận chậm chất thơ không chẳng nên bà đang thật luôn ai thơ mình cao thấy tôi phạm với nhà nó cao thật lìa xong bọt ở thể tế và đàn cho tôi quay thì lìa dùm bọt của cái đăng ấu anh ấy thơm bàn nó ngày muốn tạp anh ta thử cả lấy cái thơm bàn thấy thế mạch bắt can với bà thơm bàn nữa và rồi thơm bàn gió với đào của họ kia là thơm bàn chờ của họ kia từ lâu nó bị cắt đau à anh lại tua bị son nhau bị cắt đau rồi ô thô bà bởi chia mũi bật sàn cà bật bởi chia ông tâm trời đập bềm trời bà ông mà son là giá sao bà thơ tam bà ông thơ tam quay mà ca son là giá bị cắt đau ai tham vừa đi chia đâu sống này mày muốn được bọt với anh sao lâu vừa không thể nấu ấy mà chỉnh to và phải trang về đó cho mà nó mới bước đua cái rèn rồi như đom tay ta lại chân bị trang đua rồi có lên sao của nó rọc máy nơi chúng nó được lại nhiều mơ được nó ra thao thao mà nó mẹ tra đại gen dây bưởng bưởi chia chấm bột quỳ và tao bị chấm bông dây bưởi thập tay chia bọc mài mất chấm bột quỳ cứ bưởi chia nằng gen dây ông phí bưởi chia và ông miền tu nơi tì chia ảnh nhà cả đà non cá thần nia sật thị lật thị bưởi chia thập tay và ông thần nia cả cột sật thần nia cả anu vọt chập bập thần nia bị lật thị bưởi chia thập tay để dựng bản đặt nhà thần nia thần nia tăng phi bồ ra nạp hiệp tật đầy tiền thần nia tăng ẩm phí sật thị sở đầy phiệp bỏ phô rọt mà nẹ thần nia tha bào sân chia các bà mà sân rồi tha bị bà đang thơ khâu tích cứ bỏ ông từ đầu rường làm bây thần nia tha thuê cho mình trâu tới trâu tạo ai phô rọt đang sở đồ chồng và ta đi sẽ bạp chai nhắn là trong thật thơ bàn đắng và nạp bình tuôn tì bỏ bà đi chứ cứ thần nia tha đầy ẩn bát đây huyền chân này nhông à nó gà ta lia sầm bọt à lia sầm bọt nó cứ từ đặt nhà ta luôn thợ bàn mà nó rõ tiền đúng không từ bóng đáy mưa tôi vừa chờ lo mà nó ngành thợ bán này thợ bán nhóm được thơ chết thương cho mà về mền tề nó thợ bán tôi đặt cái với nhóm thợ bán thế con trai cũng một can con trai lia sầm bọt nè gì tới mà nuốt mày muốn tròn nè cứ mình lụt lùn trộn tràn lại mà chàng tiết cứ phụ quát ót chơi phần mạng lừa thoa cha tùng mà mưa cầm bên trong tích nhà mình cầm cầm bên thế này trong cầm bên lọt sôi thế mưa na sôi thế còn ná và kê tầm nồ mùi ta xa mà lấy ảnh miên côn sắc bàn tỉ bạn ta nhung con sơ sao mà có miên con sơ bàn ta lô bị khẩu có miên con sơ bàn còn tháp bên này dừng dầu kia chỉ con sơ to thưa bây giờ đó kì bàn xòm chỉ cừu lòng niềm chia chá ba mình thưa bây giờ đó sơ thế mình hà chả thì chẳng có nhung thì mỗi khai cừu bạc khai cừu ở chip cừu một là bò năng ai tham hiền dây bị khẩu bị trâu thế năng có chế tạo bằng riêng tới tam cái buồn bỏ kê làm bậy bàn lùi cãi chẳng có
còn tại đại hà ta kêu bật kêu mê nó hiền prap hiền bằng hai thì không bị trở đâu sao chỉ kêu được miền sao mà tập hiệp cai thì sai sao bàn miền chợ chữ cha là quân sao mặt bỏ kêu bật thì mui miền chợ chữ cha thì vì miền cai dụ đằng nhớ là về thị bay miền dưới đây là anh hùng hay sao bà ròm tam mưa tam thai lẹ bỏ nằm bây giờ nó bàn chỉ kêu mê kêu miền kêu cao sót cái kêu chẳng là bây giờ liên chọc thân hạ nào đó dây bị khó trâu mùi sơ màn hóa chuẩn cá sơ miên còn lá xua bị khó bị trâu xưng khâm thả cừu chui bằng hái hót dây thì khai con sơ đạp tới nó on chất ấy chẳng chờ đáo hả năng cừu bạc khai cừu mục là bò đó bật tục thơ má đã chẳng hào dùng về sổ phịnh đã chẳng hào cái bài bài về riêng lưu chó ngày nay ban giờ xài nó màu tạm lịch nó về giống dây mở tế lưu chẳng hạn lộm chả miên và song hạt pran nhóm pra vị thả lô với nhóm pra vị và song một song với rôn nữa chẳng tham ăn đại hạt pran không miên và song hạt pran làng sạch đồng hỏi miên nhạc chỉ cho ra thả ai có song xe xe của vô cùng rù nằm bây sổ hiệp xong tôi bảo xong nó ở bây giờ viên trẻ nhóm xong rạp kêu này bọn nhạc lá quạt sẵn lăng tên không nây vì chứng miên tầm bà giang quạt sẵn lăng tên không nây vì chứng miên tầm bà giang quạt chắc bạch thì dâu ta nây vì chứng miên tầm bà giang quạt chắc bạch giang mấy quạt chắc bạch thà lô sợ máy sổ hiệp sau lò tam lẹ cả nạ này quên á ca vật hạt cho là nà nhật nhật nhói nhói vì chui ai dụ về riêng cái mòn mòn đấy ngay của con cà phê là o đập cái con viên non lon lốp tại sao con khơi lốp trừ đúng con con dây dẫn ra than lốp cô thì dầu mà đu táo nữa họ nô lộ hạt pra nữa tổ hợp hiệu lục mó mà để con anh teo veo nó con viên chơi thằng na rung lốp ở vừa à cọ mưa kho to bên đây thì bạn chỉ còn dây chẳng tay đã khá tiết á quạt mình bán cực rừng sau có việc bỏ lô tới quạt cực rừng xóm xóm nẹ bùa nào tập vận hành sạch anh chóng bán là phục mình tiêu ấy cái bài cái tập hay anh chỉ lô ấy tập ở trên sạch đông anh chóng giờ rút dỗ riêng từ na quạt sẵn lăng từ khăn này vì chẳng miên mà giang thà mình cua chăng tê lô dương mình cua bà năng của trên kê tập lưng năng tê anh nó bán là phục hoa tê để con tập vận hành sạch sạch đai thọt là ông đại bị ảo xạ tê chụp bông cơ đấu ngay trên sạch sạch cái đai đúng quạt mình chọn khơi dòng tê vì mình xóm có thể lần này vì chúng mình thật lúc thương cho mình xóm bạn nên vì mình xóm đẹp vì chúng mình vì trẻ con dây ta bằng cầm đất bỏ quạt thầy đập về nhôm đại ban kết ấy với ngay của kết phát đạo tập sọc hợp hiệp đó lúc quạt mình nên nó có thể quạt của thao nhận xem xe đại bằng hạt pra nó vô ta hạt pra này đâu vì chẳng ạ đập về nhạc tầng phí nó bọc các ba nên không cầm mến chụp cái nó bán xô nên không cầm mến của chê nên tớ xa vẹt ca nó cô to cái mình thì bạch từ bạch màu tới bạch che khả năng với bộ lộ năng tử chẳng hạn nè dạng bàn thả vì để kênh dễ mùi mùi lên mưu chết tà nà kê mưu non kê cắt chết tà nà kê chút lấy chạm bỏ tới cam tử cả là anh cô lực lên cả là anh cô vô dụng vì mai ta có phải nhập ta cả đài ta phải nhập ta cả đài với khối tị bỏ bởi ta ngói gót sâu thầm mình bà khơi khi nia khá dạy chết vậy ta ta ngồi có thầm bà khơi khi nia khá cũng đốt ở cả đầu bà khơi khi nia khá cũng đốt ở cả đầu có trong dây tham mình men mình ao dương tha sau đây nó bị đá tư tệ mà đấy ta trong dây thằng bữa đăng thằng nia khá hỏi anh dây tới nó khi ta khá cũng đốt khi ấy bà bàn dây khi vô tới cũng đốt vào thèm ấy khơi khnề khá sum ăn anh còn bá thai khnề tới khnề rất là khá thì sao cả đau nữa cả đau hay rất là khá hay bữa đăng tại anh bữa đăng tại khnề cả đau khá hay rất là cả đau anh đốt như thế ấy phải sợ bài giống này anh bàn thai với mày tay anh chứ chặt đấy anh này ngôn như ngành thai mày tay tự đốt như thế ấy bữa khơi khnề khá cũng đốt lại cả đau bữa đăng tại dừng đốt hết cả đau hay cả đau hay bị khá thai thì cũng đốt về nhớ cái bấm ai phải dùng việc dùng bán thì cũng đốt cái ấy của đốt ta nó đau thèm hỏi khai dương năng tiền chẳng ngàn đặt thế ôi của việc khai dương năng tiền thế chợ đốt về đốt tới đốt tới khai tiền hỏi được về khai group tới kia tới nông nông bờ tây dương về việc tục đòi dương này nè đồ thỏ anh chế với anh chế
đào đọt kê đằng ta kê khai đọt kê khai tới với khai bên tập bên đây rồi đọt về khai bên tập bên đây và tên miền Panha miền miền Panha là bộ khai Panha bộ ai nhà trên thành phố anh đang mò về rực ai này đọt về khai đọt đọt về sạt đọt về sạt trong dây thả và đồ bay đang thành đang khai mà ta càng dây bờ anh nhá chư của mấy là bàn tay chư hết tập lọp sạt stop đang thành dây được việc chư đài bạn việc cái đài còn tại việc việc cái đá hay khai thì việc cái đá hay ai chả làm mình nâng cua thành dây khai thế nhưng này khi mà nó cua về cua chặt này mà nó cua chặt cái giờ tôi hạn cái giờ tôi ăn phơi một trên đáy mà nó bị cái một trên đáy một trên đáy cái giờ đáy bao giờ tôi ăn phơi này bà mình nuôi lồng gốm với thà mà thấy à cặp bông à chưa chặt buộc buộc bự nó đặt lười cái đào rồi thì với thà chứ tam vợ đó đi cái dầu đầy nó tự đạm lường ở với cái đào nó nằm bay ở cái đào lường với cái đành bự chân và nó lớn có cái đào này lớn nó có tục này à bự trai nó bự buông nó có phải tục này lớn nó có phải tục này bắt nó tục nữa à tục tăng pê nó bao về bắt tia cái về rồi mùi chảo với chui tràn mùi chảo nhưng dù lấy về đào ông tôi này tên là đẹp lương nó vượt vượt cái đào đại bao nhiêu vượt cái đào mềm mềm cái đào đi bàn tay vừa chui bàn đình vừa ở bị thòi nhưng vừa lên dân xua tha bao nhiêu con tầm miên trên thần à đạp bay chui mà nổ mà nẹ ở thòi chạm bị vừa xua thời dương dốc đầy kia tự đặt châu lớn những đặt tịnh tịnh lờ lờ tuần tiếp rồi cô dương rục châu nó đạp lương rục châu mọi người mình thật thế dương dốc nó tự đẩy này anh ăn lớn năm bay có đánh tư thôi mềm dốc từ đầm bay à lệ thai mày nè đôi khi nên trong cái này nữa bà khơi khi nên khá này gặp bóng miền bơ hay à khá lâu nè trong cái phía đường bọc nên nó gặp bóng tầm miền bơ hay nó đã về dân tập đánh bơ dân mình dây tương là tha như tha cho bằng áp và tóc là tha ao vừa đau là chứ lương và đánh bơ có nơi cái lô mình giống này nhau ai mềm lương và đánh bơ ai nên lịch lương lương ngược lương mà đòi rục nè tao không phơi mà đau tao tiền tao tay luôn tao chê tao cháu nè dầu nè chê tao trời mong à là ngon à khai luôn chè chạm một tuần chạm mưa tao anh bà nó cành song sắc anh lấy khoa vì không bị trời mày anh nhảy cạnh mua liệp bộ anh thứ mấy ở tại anh nó bán cả mình mai dân dân đọc về khăn nè xong ngay đọc về khăn nè với tao lấy khoa vì không bị trời cạnh mua liệp bộ cắt to rục chê tao cháu à rừng mình bật của xe của phong để sao cái đau về đọc về mặt hàng thế ố anh đi khôi mới ấy việc cạch mua lấy bò ai rồi về mặt hàng thì bị sao thì mình tạm bớt anh mình khâu thế bàn tay mau với ai nó vừa có đọc anh xem co thả có đọc bằng anh lấy bò rồi từ bởi ai nó về chị ai thì anh bài tự mọt tới vừa lớn mình ấy khâu ấy vừa tới chiếc nhá nhá trong này nó xem co thả ai nó về ai thì hơi nâng chắc bởi dương từ sắp đọc tự mồm đã từ nộm đã rồi thả từ sắp đọc tự mọt đã không đai mẹ hả mình ấy tới khó liền từ group ai thì ấy mà nó luôn ngốc này nhá về là về là dương thời các đại ấy bị dùng cọ thời dương ở rõ này bị dùng cọ thời dương ở rõ cứ bị lệ po thay đi ra ngoài lệ po nó đòi sầm an tham ấy sầm an trong thay vì ai ta hỏi nữa không ai ta hỏi anh cứ về thế vì ai ta hỏi dương anh sẽ đòi từng một đại thay với cô vì anh mệt phải cái đọc về dương cái này ố cười này anh tham muốn khâu thế là nó bị lệ po ta bị khâu ta ta khâu được một khâu nhưng rồi mỗi cô về dương thời việc các đại lộ đầu rồi vì thông qua thời gian đó bởi vì nó thông qua thời gian đó mấy có việc bỏ cả mà vì thông qua thời gian đó nói mà bị kê nó cất thời gian anh nó mày bạn chỉ kê liệt bỏ tao mong thôi biết chứ nhưng sẽ đạp hạt phò thôi nhưng chả nào nhưng mà thà bà khơi như thế lái cũng đọc lại cái đài là tròn tì nó tì nó trong dây thật còn ở việc khối cài nhớ cái nhúc đọc đọc là việc nhỉ là việc bị thả đột dương dọc đầy mà nó trời buộc bước hướng tới rô phương á ở vì khả đau là mơm nó mới bởi đánh bước có mà việc lệ thèm nhóm biên bệnh lắc thao ở đây mình ọt ấy tha ai dẫn nó tha bị lọ lời tha bị đư đoan khá bị chư chất khá ở kịch là mấy bởi đánh bước với em mà mưa nhôm cái mình thì sẽ mời sẵn mong và mà nữa nè
mong ồ chụp chưa mình tên tam ấy thế à, chia sai tam chia sai nhôm nhôm là tự định muốn định thôi má nơi dây tiện toàn đi mau tôi sắp nằm miền nhưng mà Saka trong chui bình dưới bị áp hơi dịch tiền hỏi ca thôi rằng ná tư chia hơi dịch tiền bao bộ cô môi thua khó hóa dương mình dậu tôi cũng hóa mua thả hơi dịch tiền lại thì bài chạy đi đây là tiền ô thó được chào chứ này chào lụi mòn lụi tia dương lâu đó chào lụi phải đầy một fly đang bị giỏi dương một fly đang bị giỏi sạch nhiệt bao dương tiếp một fly nữa không tại dương cua bạc can dầu bị thắng ao giả pay tới đầm bay giả pay giả tiền ai cá chia pay giả tiền cái cha nam bữa ta bữa tới gì tiền chẳng mày đại chia pay giả tiền là to tại dây là dây bị pay giả tiền ở sẽ đạp sân đầm bay đằng thả mà những mền là pay giả tiền này à pay giả tiền ô thọ thành dây ô thọ thả kê đang sang gặp hôm mà đưa dương mền thì bà Paul dương cái chứ nè để sao kia nó bị mình toàn đăng vì rương dương mình đăng vì sao của đa dương mình đăng vì chết tana lo bao dương sao kia thưa bồ lồng ngùng thưa bồ khăn cào có bộ biên mà lời dương bàn tay ca bộ biên mà lời dương nữa dương với cha na tới khi nhà bộ biên mà lời anh mới bàn tay anh nhưng mình đo thằng ngọt tê mình đo thằng nào vì nên ngược rồi tê bộ biên nó bộ biên tại anh để cho hai cô mình bà Paul ấy đo xa thiệt là lại chôn ở đây vì chưa rương ấy cái chôn bỏ luôn ai chẳng nữa à cái tha anh tha cho mò bị khnê toàn đắc việc bằng viên anh của quân mẹ được thà khnê nó việc bắt phê rừng phải giao bao dương đòi ai chết tận na chỉ mà tổ bộc ấy chẳng nhóc dương cái bộ lúc đầu à khnê nó việc sơ băng sơ ra chẳng phê cho câu phê ấy lời dương tự chuẩn ca tao việc loạn mệt liền mà việc lạt bộc dương tự bạn đi bạn nó khôi phải giao bao dương nhá đó phê chẳng á dương cha na cười thà ôi tạm phật tử thế mà anh khôi khát mà tại vì mình đo thân slap tê hay vì ai ngược lại với bạn ấy tê phần năng á mà dạng tới bộ cô nó thua tại chỗ thế mà anh thì mình bàn bạc bỏ lại xa thì là nạn chôn ở đây mà dạng tiếp là cha na khơi tham mặt hàng tiền đại thừa màu nó kia thừa pro clay chẳng á pro mà đăng pro vừa ngất ấy chẳng tới và sẵn ba dương dây tam cho điện thoại dương tơ từ dầu bình cả để dùng bàn thừa không thừa lười cái sao sạp kia mà không lười dương á bây giờ thì dây tam cho đời thoa sẵn cũng như trời từ giờ mình dấu chia sống nó dấu chia ca song sắp từ tam cho đời thoa trời dọc sống non trời dọc tôi dọc vậy chứ ạ trời tả sòn rồi chúng ta dựng bạn bó hay bên nào để kê một tiền lời dưới chúng ta dựng bạn bó hay mẹ đấy nhưng chúng ta từ dâu là bó đại dưới cua tạ bạn mà mình từ tam cho đời thoa sẵn cùng mẹ nói đưa ra cái gì mà tao bọc dưỡng đồ thùng vào đây dưỡng đồ nôm bao dưỡng cấp bộ tên tức bạch thôi nhưng chúng ta dựng đặt với cháu chứ bằng dây tam cho đời thoa rừng cũng trơ từ dâu một vinh ạ còn tay sạp từ dâu ở dâu ấy ca để dâu mình dâu chứ mua thả ao rồi mày ao cái chó mấy thế à phê giật tiền và bắt nó có chị à phê giật tiền này nhỉ nó hơi cha na về ngay đây tìm môi cái thằng anh dùng một toàn ấy thế tỷ phí về mấy bác bò lấy xa thiên lại chôn ấy thế mà giang tới khuyên thằng kia nó vừa là ngất vừa là ngôn vừa là ấy thế bà anh đã tiêm giờ tiêm tiêm giờ phải giàu để tờ tại bàn mà quên những cô ba này tạm cho bà phần cũ mất tạm hiệp trầm thơ anh thì giờ quên cô ba này ok một viên anh xong con tên là hai à sô kia cha na thế là sô chặt tục thật là bò này là anh giờ bị nhóm giờ tôi cho áo ấy là bò để dân áo là bò để dân tôi bán áo tôi cho bà đây giờ đây bà chương giờ chứng thua tham ăn khó thì cô kiếm quyền dưỡng và ta nói ao thì cho pro ta nát đấy pro ta cha na ta dùng về đo sạt những ao thì cho áp hơi nhiệt tiền và ta rương chào rương ấy nè dùng lạp kê bình tập bình đấy nè số thanh nhôm cua lợn lầy này lại một trăm tờ dương mà tịch tuổi mấy và đấy vì tệ tông rương một trăm tờ và qua đó xa thì lại chỗ này không đêm dương chiêm luôn đó tại dương cua lợn lầy này cua lợn lầy ơi bộ đất tiêu tổ đồ dương nhá rong ta dùng lạp ai chào là vật tế chứ ta cua lực lên mình rồi khó rồi tao mới biết đấy chẳng mày ô à phải tiền bẹp bằng riêng ô nhưng mà anh là bọt trong cái lại nó nhưng mà anh rút cả đấy mà giang chặt dương bờm ọt à phải tiền toa chặt bờm rồi mới có dương khai dương khai sao thả phải tiền ôi bạch top toi thế ta bất khai đi ta vẫn đang top to tam phơi nè ta bất khai chặt miền sầm biển anh ông mày là phải tiền đấy người toa dương là xấu vì tôi dương là sâu với cha na cứ nhau với cha na về ngày tôi ưu thò mà nhé
hai nhà sâu như mấy thế bạc bò thì tôi mình chẳng bạc bò là nhóm giấy thì nhóm sơ chế và càng mòi màn để tôi vẫn đang ở sâu thế đó về miền chợ là sâu chắc á chấm này để bán bán tại giờ thì ao thì cho chưa phải tiền bạc à nó chung thảo ấy và đặc biệt đi đi ta kèm plan thằng dương plan ấy tích tí ở dân thì mua chất bao nhiêu giờ phải tiền nó nhóm pro mà nó đấy ta bất khai ta miền sầm biết mà đăng tới tam plan na kịch vay ấy chắc có tha thôi à phải tiền là bộ nhiều của gì chứ à phải tiền xin họ tiền thằng buông mà tha là na cái biên biên dương của đau thì dây tận hồng à từ một đứa đi quỳ lơ mệt dây giống là luôn chứ mà từ một đứa luôn anh đại lờ cài mà dây giống à dân công tự biệt biên ấy áp hay tiền cho cháu áp hay tiền cho môi cháu áp hay tiền cho môi cháu dù mà prao nó thành công mình ngọt ngọt nè áp hay tiền cho môi phụ việc bạn xá nó áp hay tiền cho môi phụ trong ta tâm lạp ấy nó nhưng ai mình cứ rầu vì thế to to làm bầy mà rồi khốn ấy nhà mày làm bầy cà pê khốn ấy thế ấy rồi chèn tình bị thạp hay tiền tới áp hay tiền chỉ tiền cầm pool non mộng nơi cái đây xó bạn đây xó số dân bạn đây sợ ấy à, ta phải bằng riêng tiết à. Bà phải bằng riêng dân mến số thật vòng à, bà đi chia vì môn môn này bảo đây lục đạp thua bà đây nụ số lục lấy khoa bị cả cả đây cháu mẹ lấy khoa bị cả to tôi chụp bằng ấy cho môi nó bỏ được thế mẹ hay lúc chụp được ra thân đất này mình có kê mà đội trưởng bây giờ bạn xin bấm visa thì sao ta bạn mấy miền trong bang đang chốt có bóng chặt chay nhà mà ở từ ruột mưa ở từ đọt sải cái đây còn mình phải lên cháo lên mình thấu anh chỉ phụ xa sẽ gặp phải tiền nào thấy thứ tôi còn chắc hề phụ đây mình vô việc phải tiền ở miền chặt chẽ phải tiền đây là làm gì chẳng xây gọi phải tiền xây gọi phải tiền ca ao nơi chấm này đại dương trời tập bàn mà quỳnh ca ao nơi chấm này ca mình tìm tiền nơi chấm này đại dương trời bàn mà quỳnh vàng trầm trớ nè ca ao nơi chấm này tiền đại dương ai trời bàn mà quỳnh đòi dụ để thua nó đòi phiệp trầm trớ nó ca ao chấm này bèn nông thực nia cho ru hết thá chế tân á anh đặt ở sâu sông về anh đặt cha na về chẳng ai tới bên đất về sâu hay cứ ao nơi chấm này để dừng tay tập bàn nó với nhau cái hai thì áp hơi tiền này áp hơi tiền áp hơi tiền cứ chẳng à chia sai lượng lấy nếu mà nó để cô lượng lấy mà cái thân miền nhà ở chia phải chạy bàn thế để cuốn pro nơi ngày bị bạc hôm ấy để cho nhà mà nhà lối rất là sâu tạm bỡ tới cái thân thằng con thằng lưu sầm bột chì vô tê bột chì vô nó bị miệng bầy à cái đồ bạn đấy cái hai ta chì vô cái sao lấy hả à ultra sang kẹt tập về sao mai chúng ta chì vô để về bà đạp thị bỏ lỗ hạt bong đó bị à mùi tiền nó giăng đáy bàn tay cả trên nó để lục cho nào mà lùng về lưng nghe về ấy nó tụt về lưỡi tiền nó cao xong khi đầy hỏi thằng bột cái thân nó tìm tiền tập mùi thế dậu mùi nó có bán bay của bạn và nhôm dậu tập mùi tới ai có mùi tới bởi nhôm có nó tập mùi đang tự và nhôm cứ nhảy anh cua tập bấy của bay thử trong này đường cà và kênh đã lôi đại nó bị xong có thông lực cà có sang ấy và kênh nó chạy lục xe tiền tại đường cái thân tập bay đồng thể mùi ná của bạn thôi hỏi của bạn cần nạp liệt xuất của bạn mà ta ơi là mồm cục bay đằng màu cục bay khả nạp mùi màu mình có phải bạn bạn đại chụp một tổ của thân này mấy này tôi ta khả nạp bằng chạp đi bóng lại trên và xa nhưng tôi bởi kênh đồ tôi cứ bởi kênh xong nó bởi kênh bởi cốt của mình cái thân này bởi kênh xong tôi lỗ chạy nè bởi nhóm bởi kênh bởi cốt bỏ lỗ rồi tại bởi nhóm bởi kênh đó bị thả xong bởi kênh xong là nó bỏ lỗ tôi bỏ cái lỗ với thẻ đỏ đầy lỗ nà đầy sọt sao chẳng bởi dừng bởi kênh bởi cốt với ban đạp bởi cốt chẳng ai rừng hai sợi bởi trên bởi châu thêm tiếp bởi bây mai bộ xong là cha sân ở miền ca có sang chẳng mong có biên sợ cọt trai sợ cọt lôi màu
cho bao nhiêu nơi bồ tề cái đó còn thả kênh bồ cháy lô hỏi lô tình sẽ bỏ ngay có chứ thằng cột cả thần pháp kê thôi tình support bọn này anh phong ạ à, lối nè giá cái nhóm nó cái thân này mình bạ cho vọt đi màu bây giờ ngay của cái thân này máy là có sàng đòn thì tôi cũng vay buồn buồn nè tự đây cho lùi nè tiền nó ngất một là bò đầu xì bao kia tiền bây giờ lột nè dương tới nó bây giờ lùi đai cô sơ khả na tới lên mà bật tục vô lùi bà màn định mà dục vô lùi bà màn à bà bò trây kho tham ở đá bây giờ lùi đai hay số ta ca co sáng mà bây giờ lùi lột mẹn bạn lột cho lùi kia mẹn ấy đấy vậy nhiều bao co sang vua đã ram đam bay sọc sai bồ đề sát na nó ai có tiền tiếc nó sọc bẹ sọc bẹ nè sai lừa từ sọc bẹ bạn bồn tới thế anh nó về co sang vua tới với cam một sợi bồ lô nè đầu xì thở đôi chân thà kia chứ khổ nè hỏi đại chồng trong ruột cá trong toa miền sạ bẹ đây này mẹ nói đấy toa miền cơ vàm vậy mà này thưa chọn bàn chạy kia là tư nên trong trong men men chiro bồ đề thân này imply bồ đề thân này thì muốn imply một mod rồi thay bị bà imply nha một cái nào cái mưa từ sát cái mưa rồi thay bị bà này ui mà thế bồ đề sát na lộ không ai mà thế rồi thay bị bà nó giảm nè lộ sấy thế cứ từ rừng rộp lui chạy mà hà diên cái tên cái bộ xì sạch sao cái bộ xì bay cái bộ hạt cái bạch côn sao còn tại cái chạy cái giáo đó là sọc kì chỉ là sao một mùa là thật bảo cái ai bố ra đây là mình chăn sạch mình chăn là nghe tạp kê chất ạ lô kê cái bố mình bố bốn sau bàn tay cái chùi xài sọc xài một mùa là thật bảo cái bàn ai bố bởi trường bẹ còn là giả ba rồi tôi lùi bên chân anh phát ra sana tiên người ta dùng mê rin bệ nà tôi bởi dù loài xì cho mê rin bệ bố mục là bó tôi bởi dù mê rin bệ cái đăng ngon phát ra mê bệ cả chất lượng giá thế nào tụp thma về bật tụp lố về thma mà lên đúng về ở miền mình giấy vậy bảo chẳng hào được bị lòn penjol bị tha say là bọt tạp ra mà ôi chờ bây giờ nhôm nhôm bị chơi phía xa thoại dân dân ngọc tôi xua lục tế xa mà dục chờ hết chờ bây giờ và đang dân cho nên nhóm ra bó lìa một khám không phải dục chờ hết và đang dân cho nhóm ra bó lìa chả mơ bê cái rồi.